Tere! See peaks olema siin täna Brüsseli päevik Yana Toomiga, mida ma teen iga nädal, aga täna teen vist lühidalt, sest ausalt öeldes me oleme siin kõik väga väsinud. Me oleme Strasbourgis, kus väljas on mingi +36, +38, ühesõnaga täielik praepann. Ja täna siin lõppeb viimane päev on Strasbourgi nädal. Strasbourgi nädal tähendab seda, see on see koht, kus Euroopa Parlament hääletab. Nii et järgmine kord tuleme siia juba septembris, suvi on tulemas, suvevaheaeg. Küll aga me lähme veel Brüsselisse, seal veel mingi 10 päeva tööd ja siis on lõpuks puhkus. Mitte nii pikk nagu Riigikogus, aga sellegi poolest mingi 6 aega meil on vaba. Nii et kui kellelgi on soov minuga suhelda Eestis, olen täiesti olemas. Kirjutage, helistage, saame kokku, arutame asju. Mida me siin see nädal tegime? Nagu ikka hääletasime. Täna näiteks parlament kiitis heaks selle, et me peaksime nüüd astuma läbirääkimistesse digieuro kasutusele võtmisel. Digieuro on päris vastuoluline selline asi ja ka parlamendis oli seetõttu korralik vastuolu sellele, aga sellegi poolest suur enamus hääletas selle poolt. Miks me seda vaja on? Esimene peamine põhjus on see, et meil on vaja oma maksusüsteemi sõltuvust USA-st vähendada ja see on täpselt see, mida digieuro kasutusele võtmine tegelikult teenib. Mis puudutab minu komisjoni ja minu faile, komisjon on mul 5, tuletan meelde, aga minu peamine komisjon ja peamine huvi on sotsiaal- ja tööhõive komisjon ja see nädal oli minu jaoks märgiline, sest me hääletasime lõpuks ühe raporti poolt, mille nimeks on sotsiaalsüsteemide koordineerimine Euroopa Liidus. Ma olen sellest juba rääkinud, aga ma pean ennast kordama, sest tegelikult see on mitte ainult töövõit, vaid ka väga suur ja hea uudis Eesti inimestele, kes töötavad välismaal. Et nüüd ei ole enam nii, et kui te töötate välismaal, panustate mõne liikmesriiki majandusse ja siis, kui te kaotate töö, siis teil pole samu õigused, nagu on kohalikel selleks, et saada näiteks töötuhüvitist või muid perehüvitisi, mis on ette nähtud kohalikele inimestele. Nii et mõne aja pärast, reeglina oli see 3 kuud, inimene leiab ennast Eesti Töötukassa ukse taga ja peab sealt hakkama otsima seda töötuhüvitist ja muid hüvitiseid kuidagigi ellu jääda. Enam see nii ei ole. Kui te töötate teises Euroopa Liidu liikmesriigis, siis peale seda kaudu kaotate töö, teil on täpselt samasugused õigused nagu kohalikel. Ja kuigi ma olen varasemalt seda raportit nimetanud direktiiviks, see tegelikult on tehniline viga, tegemist ei ole direktiiviga, on regulatsiooniga ja see on väga hea uudis, sest regulatsioon tähendab seda, et see viiakse ellu juba lähima kuu jooksul. Ehk siis olukord muutub drastiliselt juba kuu jooksul. Miks ma tunnen selle üle rõõmu? Esiteks on õiglane, kuna üks peamiseid vabadusi Euroopa Liidus on teatavasti tööjõu vaba liikumine, aga selle tööjõu vaba liikumisega pole kunagi kaasnenud õiglus. Nüüd lõpuks me selle taastame. See pole üks ühele kohalike töötajatega, aga sellegi poolest õigused tunduvalt laiendatakse, nii et siin tasub olla hästi tähelepanulik ja uurida need asju enne, kui te lähete tööle välismaale. Kuigi muidugi oleks palju parem ja palju meeldivam, kui me kõik saaksime töötada Eestis Eesti hüvanguks. Aga olukord on selline, nagu ta on. See fail oli algatatud aastal 2016 ja 2017 viimane eesistuja, kes sellega sisuliselt tegi tööd, oli tegelikult Eesti. Peale seda me kuidagi ei suutnud saavutada üksmeelt Euroopa Liidu nõukogus. Lõpuks me seda tegime. Praegu on Euroopa Liidu nõukogu eesistuja Küpros ja nemad tegid väga head tööd. Kui nad selle failiga alustasid, siis 14 liikmesriiki oli poolt. Kui nad lõpetasid, poolt oli 22. Ja õnneks sotsiaalvaldkonnas, nagu ka muudes valdkondades välja arvatud kaitse, välispoliitika ja laienemine, otsused võetakse vastu enamusega ja siin oli väga suur enamus liikmesriiki, kes seda toetasid. Nii et minu jaoks ja ma usun ka paljude Eesti inimeste jaoks, see on väga positiivne sõnum ja väga positiivne sündmus, et nii see läks. Muud asjad täna siin parlamendis nii positiivsed ei olnud, aga ma ei hakka praegu teie suve mürgitama. Ütlen vaid seda, et nüüd me valmistame sügiseseks hooajaks. Meil on teada, milline on Euroopa Komisjoni tööplaan. Mina jälgin, nagu ma ütlesin, sotsiaalvaldkonda. Seal on tulemas päris olulised asjad lauale parlamendis juba septembris. Nii et valmistume tööks, hoiame pöialt ja teeme ka tihedalt koostööd ametiühingutega. Ma üritan teha seda ka Eestis, aga väga tihe ja hea koostöö on mul siin Euroopa Liidus, Euroopa Ametiühingute Keskliiduga. Nii et ma loodan, et me ei lase juhtuda sellisel asjal, mida tundub paljud siin soovivad
et koos lihtsustamisega lastakse vesi peale ka töötajate õigustele, seisame ikka oma inimeste huvide ja õiguste eest. Seniks aga soovin teile ilusat suve. Kui on muret, kirjutage info@yanatoom.ee või siis jälgige mind sotsiaalmeedias. Püsige terved ja näeme sügisel.